Thusim khat ana ngai kit tau hitin, tuni lha a thusim kahin sei ding hi 1976 laiya anu ajinei masang nungah laiya akhosunga thilsoh khat mama ahin, aman ahin sei bang banga kahin sei ding ahin. Nangho jouse jong thusim ngaidan them ding uvin temna kahin nei e. Tin thusim ana pan tau hite. Khosung uva lhang nungah jinglai khat ana umin, ama hi sepai ho toh jong che ji thou nauvin. Ti anungah hel nau hi ala keiho khu bana um ahin, ahi gammang lah tabang jong hi kijot ahin. Lai chu in jong na tam nailou, khosung u chu tiphat laiya chu na nop lheh jingin. Gal a chu eimite khu khat mama aumin, ahin laiya thilto hi khonunga ahin seidohna kahin jah u ahin. Thilto hi khu toh agal a khu a numei khat, keiho khu toh amaho khu kikah, amaho lang nai jep lang ahin, hinlah chulai muna chun numei khat hin athu ana kijah dan a chun, chi akikhailih nu chu dongmapan hitia kichepna neiya, chi jou phat a chu ana khen jeh a chu, ana dalhah phat a chu hou theilou a, ana umlou a, ana donlou phat a chu, chuphat laitah chu kilungsetna jong ana chah in na, ana detchah beh jingin, ama jong chun ana lhase behseh a, ahinkho ana kilah loi tan. Chinu thilto akikhailihna ni 10 jou jou a hi chupa hin athu khonunga kahin jah dan uva chu, ni 10 chinu athisenu aum jou jou a, ni 10 jou a hi achanga hi ana che dan ahin, chulaiya thilto ahin. Nikhat hi kei jong lou a kon hin chuni tah hi kachang hin kahung kimale in, kanungah nu, kalungset nu koma hi kholai kalen vah a, athise um toh. Hiti chun kei jong chun kana kigel in, ahi kichat tijat kana hetlou vanga chun, chulaiya thilsoh chu kana hesoh kei uvin, chapangcha, kakhosung uva chapangcha in jong nahe. Chuphat laitah hi kei jong hi lou a konin kanu le kapa komin kaseiyin, inlang kana kimale in, kakile jou jou a hin pung 3 lah a hin in kagalhungin, pung 3 tiphat a hi kakigong doh in kanungah nute in langa hi kana che tai. Hiti chun kagache chen ahile, kagalhun jou a hin anu toh hin anaote mi ni bou hi ana umin, kalungset nu, kanungah nu, kana chena nu chu ana umpon, ama hi apa toh bazar kai a ana potdoh dan ahin. Ngalou theilou lai ahipon, amel akimu lou le akium theilou laitah ahin. Ama chu amel mu ding bou chu kithanom ahin, chuphat laitah hi kalungset laitah kakingai pan til hon kahel hel laiya, eihin pi jou chomkhat jou ahi nalaiyin, hiti jeh chun kana kingailut laitah hon ahin. Kei jong hitia chu in kimale ding kati vanga chun, ama chu ngalou le la hitheilou ding ahi phat a chun, kanungah nu chu ngah din in a chun anute toh anaote toh chun kakichem uvin, hiti chun kaum um uvin ahile, phat chu ana che lheh dan, ana chal lheh dan ahitan. Ama toh apa hi pung 6 lang ho a hin khothim kei ta, chua hin a in ahung lut lhonin, pot tamtah, anchang ho, ipi ipi ham jat jat ho hi, me ho, naote kichepna ho, sangkhol ho, von ho hi ahin polut lhonin, kei jong hiti chun kadingdoh in kagalem lut in, hiti chun achang apoh lal ho chu kapoh lut lhupin, hitia chun ama hung lhun phat a chun, kei jong hin kalunga chun kagel in, tousot talou ding ahi tia hi kakigel lhah tho ahin, kakigel lhah banga chun hiti chun thil ho kalhoh lutpi jou jou a hin, anu in bu le me ho ahon min phat a chun, amahon an akihon min u ahitah phat chun, anute an anedoh uvin, kei chu eihin kou vang uvin, kei jong chun, ipi kiti uva atu dinga henu, kineh da tante tin kana seipeh in, an chu kana ne tapon. Amahon ahin neh chai chai uva hin, anu le apa jong hi chomkhat jou a hi kichol pei pei jeng ahitan. Kei toh kalungset nu, kanungah nu jong chu hitia common room langa chun naote mi ni hi lekha kahil pei pei lhonin, katou khom lhonin, keini thu jong chu kakihou hou lhonin ahile, chuni tah chu ama lekha ahilpa chun ahe bei in, kei apa chun ahethei mong mong pon, kalungdong tho in. Ei nao khat hile beh thap ding kalunga um jing ahitan. Hiti chun kahin hil hil in ahile, pung 9 ana che tan, pung 9 ana pha tan, chuphat laitah hi kei jong hi, aman jong, chapang pan jong chomkhat jou a chun ahin he tan. Hiti chun in langa din kahung kivaikon doh tan, kahung kigong doh in, kahung kigong doh in, in langa din kahung tai. Chulai tah a chu gate kahin phah a chu kadongmanu hin eihung mangpha eihung thot in, "He u, touna lai tonga eini touna lai hite," ati vanga chun kei chun, chulai tah a thisi um toh masanga chu ana um vanga iloipa toh kihung ji ahin, tua hi kachanga kache ding dan thu chu kaseipeh in ahile, ama jong chun, "Ahi, bana he u," tin eihin lhah tan. Kei jong chu hitia chu in langa kahung hung in ahile, chuni vang chu in malhun ding katin, in malhun ding kagel banga chun numeinu toh mangpha kahung kithot kahung kilhah jou hon hon ahi. Amaho hin ichan hampi kahin khal jou ahi, ka torch light kakivah in, in lang chu kahung lhai thoi ngai tai. Kei jong hitia chun kanungah nute in kahin dalhah jou a kahung lhai jing lai ahin, agal a ana thise nu ti ding ham, chulai nu chu torch light in kaga khopha kahin geldoh chet jingin, kalunga hi seilou a ana thilsoh dan ho chu apot a hi hung lang jing ahin, chipet laitah ahi. Kei jong hiti chun kalhai lhai in akom laitah kaphah don laitah hin, akat chung langa kona chun hui vot a avot chen chen khat. Hiche hi nidanga kaloi le kapai ho toh kaga va jong hi, chulai mun ho kaphah phah jong le chun ima ho hi kana tusam ji lou ahin, ahinla hiche kachanga kahung nia hi, hitobanga hui vot chu eihin sem kha, eihin ahung nun chu katija jing kei jong. Kakithing lou jing chipet a, akidang na lom lom e. Nidanga bon chutobanga hui vot hi hitia nung kha lou a katin, kei le kei chu lungdong tah in kakigel in. Chulai mun kaphah ding kona chu hiti chun chomkhat hi kading den in, kaga hai nem in kalal toh ahile, chunu kikhailihna mun lampi lhang lang thing kahin phah phah uva chulai don tah hi kahin phah hi kei jong lhai kit ding kanti tan, ka torch light kakivah in, hiti chun kino tah hin kahung lhai kit tan ahile, chipet laitah chu chunu umna lai mun laitah chu kei kidang kasa hi, lhai kit a kalhai dan a kakihet ahin, ahinla kachal mong mong thei pon, kachal lou dan chu kalungdong ahi. Kachu hiti chun kache, kalhai chu kalhai thotho in ahinla kei chu kachal bot mong mong pon. Hiche hi kalungdongna khat ahin, kathilto lah a jong hi. Tia kachal bot lou phat a chun hi, hitah hi kalhai jing, kachal bot lou vanga chun kino tah in kalhai jing in ahile, nana in chunu umna chu ichan hampi kahin khal jou ahi. Kei jong chu kalal toh ahile, chomkhat chu kading den in, hitia chu kaga hai nem in ahile, chunu thina kikhailihna alhang langa kona chun alung kivuina muna chun, ama hi thisi ahi jeh chun khosung polut talouvin, athing ho chu kana phuhpeh uvin ana kikhailihna chu. Chule ama alung damsa jong chu chulai thingphung noiya chu kana vui peipei u ahitan. Chulang mun langa kona chun akagin o hi, lhasetah a akagin o hi, numei khat kagin o hi kahin jan, kei jong kahin jah jah chu kino tah in kahung lhai pan kit tai. Kahai nem jou jou ahin, chomkhat kangai in, hiche husa gin chu aka ogin, lhasetah a aka ogin hi phat na chu, kei jong chu kino tah kahung lhai peipei in ahile, hitia kahung lhai jing lai ahi, hiche husa gin chu kanung ahin jui dan in kahen, aka ogin chu ahung nai cheh cheh in, kakom nai cheh cheh in ahung ging in, kabilkul a hoitah in kajan. Hitia kalhai vanga chun hiche husa gin chu ahung gang in, hitia kanung langa eihin deltho dan in kahet phat in kei jong hi chomkhat pi chu kading den in, kanung lang chu torch light in kakhoi in ahile, chunu ka ogin jong chu kaja thou in ahinla kanunga chu koimacha kamu lou ahi. Chuphat lai hin katimul ho hung tho lah lah jeng in, kalungdon toh, katijat toh. Hiti chun chunu ka ogin chu kaja thotho ahinla, kanunga chu koimacha kamu lou ahi. Chuphat a chun katija behseh jeng in, chomkhat pi chu kanung kho le le, kanung ho chu kakho le, koima kamu lou phat na chun, hiti chun malang ngan in lang joh chu malhun ding katin, kahung lhai jing in ahile, nana in khosung chu, khosung kalhun chan a hi, chunu ka ogin chu hitia kaja ahin, ahinla kakhosung kagalhun in, kagalhun lhun a vang chu agal langa kona akagin chu kaja ahin, kaja thotho nalai ahin, hiti chun lungdong tah in kachen ahile, Ka inkote jong ana imut phat in, kei jong hiti chun ima sei tam talou a chun lupna lang kajon in kana kichol tai. Chujou a chun jingkah langa hin kahung khang in ahile, kei hi pam langa kaga potdoh in ahile, kisuting dinga hi pam langa kaga potdoh in ahile, kalungdon tah khat chulai a thilsoh khat chu, numei kengnung khat hile kilom ahi, ka inchan u hi kengnung hi ahung in, kanu koma thilsoh ho chu kasei in ahile, eitahsan pon. Jingkah chapang hung kichem ho chu hin ata ti pon eidonbut uvin. Kathilto ho jouse chu kasei le koiman eitahsan lou hin, kaloi kapai ahin. Kakhosung uva ahan ho kom, ahan ho vang, ahan ho kom in kasei in ahile, nachanga janva nabol lou ding tai tin gihna eina bol uvin. Ahinlah kaloi kagol jouse kanu le kapa kisan geiya hi eina tahsan lou u ahi. Hiche thusim jong hi thusim tahbeh ahin, chutobang thusim nahin ngainom uva le like, share, subscribe nahin bolpeh jing ding uvin nachung cheh uva temna kahin nei e. Aban kit phat le ana kimuto kit tau hite.